Rit aster. E ou remarke enn lot zafer, Navin Ramgoolam pa koz ditou li. Bérenger pe pli defann ankor. Mo dir li mem Premie Minis la. Li mem sef dorkes la. Li mem koz tou, pe dir tou. E ou la? Enn parti, mo nek dir zot, e mo pa kone, mo sir bizin ena bann militan MMM isi. Enn parti ki dir, ki dir swadizan, li touzour pe konbat pou ki ena plis demokrasi dan pei. Li touzour veye aski bann institision respekte, bann institision zwe zot rol. Ala zordi, Ramgoolam res trankil, li, li pe vini, li pe vinn dir nou pe vinn isterik. Eski mo fer zot rapel, kone Sir Victor Glover inn dir, dan 2 zour kapav prepare sa lalwa la. 2 zour! La nou fini gagn enn mwa konze, aster inn re-sispann parlman, pa kone kan pou repran. Me konbien pou ale koumsa? Eski lakoz Paul Bérenger pa le vinn dan parlman kom lider lopozision pou vinn poz PNQ Navin Ramgoolam? Eski lakoz sa pa pe fer parlman? Lakoz sa li prefer ranvwaye? Mo pe poz lakestion, mo pa kone. Si nou, nou fer Navin Ramgoolam vinn Premie Minis, me nou pas 14 mwa dan gouvernman, Shaukat inn dir ou, kan pe amenn pei dan trou, kan pe protez ti kopin, ti kopinn, kan ena frod, koripsion, kan pa pe get lintere pei e lintere lapopilasion, nou pa finn ezite nou. Nou demisione, nou kite, nou vinn dan lopozision. Enn lot kiksoz ki li dir ki mo bizin reponn. Li dir an 1983, aster Bérenger inn al dekouver 1983, silvouple, ki Sir Anerood ti bizin Sir Seewoosagur Ramgoolam ek Sir Gaëtan Duval pou fer enn lalians pou al dan eleksion zeneral. Enn kiksoz li dir, e deziem li dir, li fer kanpagn kominal. An 83, aster la li pe al dan listwar, 83. Me si an 83, to'nn telman trouv sa inakseptab ki Sir Anerood Jugnauth inn fer sa. Me kifer an septam 2000, anfin, mo pa pou vinn par laswit, 91 mem, li ti al get Sir Anerood Jugnauth inn fer enn lalians. An septam 2000, inn get Sir Anerood Jugnauth inn fer enn lalians. An 2005, mwa mo ti lider MSM, nou ti al an lalians dan eleksion zeneral. La nou fer remake, nou al dan eleksion minisipal remake ansam. Be lerla pa ti ena 83 lerla? Lerla pa ti ena kominal? E li dernie, mo dir Paul Bérenger, li dernie dimoun ti bizin akiz nou kominal. Parski an 2003, nou gard nou parol, malgre tou kritik Navin Ramgoolam, malgre tou kalite koze kominal Navin Ramgoolam, dimoun bizin rapel, ti pe dir, bap bechwa, beta chatwa. Sa Navin Ramgoolam ti pe dir. Sa ti pe ekrir partou dan mo sirkonskripsion, dan Rose Belle. Me nou, nou gard nou parol, nou ena prinsip. E zordi mo dir, nou fier, 2003, nou fer Paul Bérenger vinn Premie Minis sa pei la. Nou fier. Ou kone, sa pei la, kot li ete, li an danze. Parski Bérenger ek Ramgoolam, zot de tousel pe negosie, pe diskite, pe gete ki manier pou sanz konstitision, ki manier pou fer partaz pouvwar, pou zot, zot ale, zot al dirize. Be ou, kom lepep, ou bizin gete dan ki lintere ki parti pe travay. Kisannla ki vremem sinser e kisannla ki ena enn bilan dan lepase, seki MSM inn fer, napena okenn lot parti inn kontribie otan pou amenn devlopman, progre ekonomik dan sa pei la. E mo dir, kan mo pe get ki manier pe kouyonn lepep, mo pa tro koz lor Navin Ramgoolam, parski bann kamarad, seki inn koze, mo pa le repete. Me Ramgoolam kouyoner. Isi, bann abitan Plaine Verte bizin kone, bann frer Sobodi, dan kes Lamikal, ki Ramgoolam pa'nn vinn zaze, pa'nn vinn dir? Swadizan li pe amenn proze de lwa pou ki omwin bann frer ser modi kapav ena enn rekour, kapav reget zot kes. Ki'nn arive zordi, kote? Alor ki nou, nou ti propoze? Seki nou, nou propoze kom enn lamannman, inn refize, Navin Ramgoolam pa'nn fer. E mwa, mo dir, e mo kone, mo les Sir Anerood koz lor la taler. Nou, dan enn prosin gouvernman, nou pran langazman, nou pou amenn sanzman ki bizin, nou pou amenn lalwa ki bizin, pou ki dan bann ka, pa zis konsernan bann frer ser modi, bann ninport ki lezot ka, kan ena nouvo prev, zot kapav omwin ena enn rekour, zot kapav al divan enn instans, lerla kapav deside sipa kapav revwar kes la oubien non. Deziem kiksoz, ou kone nou pran langazman, sirtou pou bann haji ki gagn difikilte dan zot pelerinaz, nou, nou pran langazman ki bizin ouver enn lanbasad Larabi Saoudit pou kapav, lerla, gagn lasistans, gagn koudme ki bizin. E sirtou, nou kone konbien bann dimoun ki anvi al fer pelerinaz napa gagn lokazion parski le nonb de viza limite. Kamarad Shaukat ti fer enn gran travay alepok, me malerezman, avek linkonpetans, liresponsabilite sa gouvernman la, nonb de viza inn diminie. Me nou, e mo kone, Sir Anerood ti deza fer bann lapros avek le gouvernman de Larabi Saoudit, nou, nou pou kontigne dan sa direksion la e nou pou fer de sort ki le nonb de viza e ki pli boukou dimoun kapav ale al fer pelerinaz. Mo pou dir, le MSM donn enn gran lavenir. Boukou kamarad pe vinn zwenn nou. Ou'nn trouve kamarad Tayoub, Barkatullah, la mo'nn rantre, mo'nn fek trouv kamarad Abdul Razack Mohamed, ki enn, dayer, enn de bann premie e bann simis ki gagn distinksion kan li fer so BSc, kan li fer so MSc, gagn distinksion first class, silvouple. Kamarad inn vinn zwenn nou. Nou ena kamarad Mohamed Peerally, enn ansegnan. Nou ena Shakila Jangir, ki enn avoka, ki vinn zwenn nou. Nou, kan nou donn parol, kan nou pran langazman avek lepep, nou respekte nou langazman, nou respekte parol ki nou done. E zordi, mo dir a bann abitan Plaine Verte isi, nou, nou pa vini, nou pa fer blablabla. Nou pa vinn vann rev, nou pa dir ou dan 100 zour, nou pou sanz ou lavi. Me enn zafer ou sir, demin nou dan gouvernman, nou pou travay pou amenn enn reform o nivo ekonomi. Nou pou kre bann nouvo sekter ki pou vinn bann pilie pou lekonomi. Nou pou atak problem somaz. Nou pou get problem povrete. Nou pou get sirtou pou amenn plis de zistis sosial pou laklas travayer. E zot kone, nou deza fer li dan lepase. Lekonomi inn progrese, tel ki lemond inn dir nou fer mirak ekonomik. Be nou, sa fwa la, nou pou amenn ankor enn fwa enn lot sanzman, kot nou pou reekrir listwar, kot nou pou dir, nou pou reekrir listwar pou Lil Moris site ankor enn fwa an exanp, e nou amenn enn deziem mirak ekonomik. Mersi pou zot sipor, mersi pou zot prezans.